Арратә хәышәтәырҭа абжьааԥнеиԥш ауааԥсыра аднакылоит, аха уи инаҷыдангьы аларҵәара зауз акоронавирустә ҿкы инамаданы, ҳтәыла агәабзиарахьчара аминистрра адҵа ҟанаҵеит ари агоспиталь аҿы егьырҭ аинфекциатә чымазарақәа змоу апациентцәа рыдкыларазы. Уи зыхҟьаз Аҟәатәи ақалақьтә инфекциатә хәышәтәырҭаҿы ковид 19 зыхьуа рыхәышәтәра иахьалагаз ауп. Апациентцәа амедицинатә цхыраара рыҭаразы ари ахәышәтәырҭа атерапиа аҟәшаҿы еиҿкаан аҭыԥқәа. Ачымазцәа ааргоит, иахәҭоу акапельницақәа рзааӡаны, нас ирышьҭуеит Аҟәаҟа. Ара аӡәгьы дышьҭарҵаӡом. Уи азын апалатақәа зхиан, ишахәҭаз зегь шьақәыргылан, аӡӷабцәа азыҟаҵан, иахәҭаз аназначениақәа ҟарҵон, ишахәҭаз акапельницақәа рзықәыргылан, ихәышәтәны, нас Аҟәаҟа ҳмашьына скорая помощь ала ирыман ицон. Асолдатцәа хазы ишьҭан, иара егьи апалатақәа хазы иҟаҵан иҩкааны. Арратә хәышәтәырҭа ашҭаҿы иҟоу ахыбра маҷ аҿы акоронавирустә ҿкы асимптомқәа змоу ауааԥсыра анализқәа арҭарц ахьрылшо аҭыԥ еиҿкаауп. Ашьыжь 9 инаркны 11-нӡа аӡӷабцәа азыҟаҵоуп. Скорая помощь ҳәа нас иҳамоу аӡӷабцәа иахьа аус зуа, уаҵәы ингылоит асааҭ 12-нӡа. Иаауа ачымазцәа зегьы ирзыргоит анализқәа. 10-ҩык, 15-ҩык, 20-ҩык шаҟаҩы аауа. Араионқәа уажәы Гәдоуҭантәи иаангьы иҟоуп, ара ҳа ҳраион аҟынтәигьы иҟоуп. Ну, иаднагало зегьы мап рцәыргӡом. Арратә госпиталь аҿы ковид 19 зыхьуа рыхәышәтәра мҩаԥысӡом. Аҭыхрақәа анымҩаԥаҳгоз аамҭазы иҟаз аинформациа ала Гәылрыԥшь араион аҿы аҩны зҽызхәышәтәуа 32-ҩык ыҟоуп, Гәдоуҭатәи агоспиталь аҿы ишьҭоуп ԥшьҩык. Ҭеллоуп еиҳарак. Ус ршоура еиҳаракӡаны иҟазар, аҳақьым дҳамоуп Жнауа Дато Нерович ҳәа, убри дцоит иахәҭоу амаҭәа ишәҵаны, иаҭаху ишаҭаху зегьы шоура рымазар рахь иааганы, нас Гәдоуҭаҟа уахь иргоит машьынала хазы, машьына алхны иҳамоуп уи азы. Иара убас арратә хәышәтәырҭа амедицинатә персонал гәыԥ-гәыԥла Гәдоуҭатәи ковид-центр аҿы иҷаԥшьоит. Аӡӷабцәа ахәаша, изхәаша иргоит, ҩыџьа, хҩык, ԥшьҩык, егьи ахәашанӡа. Убырҭ аусура уахь ианцо, ара инхо аӡӷабцәа зегьы асменақәа нмыжькәа, зегьы аус руеит, аӡәы мап имкыкәа, ес ҩымш иҭыҵуа дыҟоуп, ҩымш ингыло дыҟоуп, аха еилшәарак амҵаӡакәа инхаз зегьы аус руеит. Ари ахәышәтәырҭаҿы акомпиутертә томографиа злаҟарҵо амыруга аус ауӡом, уи ажәуп, насгьы ибжьысны иҟоуп. Амра Зарандиаԥҳа, Ҭемыр Гогохиа, Аԥсуа телехәаԥшра.